Azul, ansuf ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt-nwen, tadwilt anda i d-nettawi isallen ɣef tmurt-nneɣ, ɣef temɛict-nneɣ dakini, di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akken d-nettawi ladɣa leqdicat imeqqranen i nḥemmel, icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ass-akini akken ad neqqim yid-wen tignatin akini, ur neẓra ma ahat ur nṭewwil ara ass-akini, ama d azekka ur nesseɣzef ara, ama d azekka imahat ara nehder aṭas, axaṭer azekka ara d-tili temlilit n la JSK akked l'Espérance de Tunis. Azul fell-awen wid akk i d-ikecmen yid-neɣ diɣen i chat en direct, ttwaliɣ Kamal Uqasi, lɛeslama-k, Farid Ridaf, Akli Ǧudad, Naṣer Ikru Berkan, Ɛumer Dalji, lɛeslama-nwen, azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi tellam fidèles à l'émission, anda ad d-nawi awal, u ad d-tawim awal, l'essentiel, ad d-nawi awal iweznen, awal n ṣṣwab, awal lɛali, awal i s ara nebnu timsal. Donc, s lferḥ d ameqqran i ttɣimaɣ yid-wen, ula d nekkini akkagi nettekkes lxiq n wagar-nneɣ, u diɣenni nettembaddal tiktiwin, nettak-d leryuy-nneɣ ɣef wayen i d-iḍerrun. Donc, wen-iniɣ lɛeslama-nwen. D acu kan, tura ad nebdu kra les informations, ma tebɣam, ad nebdu akken nwulef. Tamezwarut, d tiɣri-akini i texdem terbaɛt n l'administration neɣ la direction n la JSK, d tiɣri i d-tger i yimsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK i yerzan ɣer Tunes, anda sen-tenna ilaq ad tilim disciplinés, ad tesɛum le fair play, wa tḥadrem ur tettḍeggirem ara les fumigènes, ay axaṭer llan wid yessexdamen laser, d ayen izemren ad d-yawi lxeṭyat timeqqranin i la JSK. Ma tḥemmlem dɣa la JSK, ur tessawaḍem ara ar temsal am tikini, ad tent-txedmem. Donc, d tiɣri-akini, nenna-yas ad wen-tt-id-nini akkagi, tessufeɣ-itt-id tameddit-akini tnemhalt n la JSK. Teḍmeɛ ad yaweḍ usiweḍ-ines alamma d les supporters, ladɣa wid yerzan s waṭas, aṭas i yerzan ar Tunes akken ad d-ḥeḍren timlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'Espérance de Tunis, ilmend, donc, les éliminatoires akini, les poules, la JSK tili le groupe D, anda tella Vita Club, akked diɣenni Lwidad de Casablanca, akked l'Espérance de Tunis. Neḍmeɛ la JSK ad d-tawi tiki-ines, ad tɛeddi ar zdat, ladɣa ma tewwi-d, ma ulac un match nul dinna di Tunes, u ma terbeḥ dɣa dinna, d tameɣra tameqqrant ara yilin dakini akked dihina. Donc, voilà, u diɣenni dima tanmaɛt la JSK txebber-d belli tewwi-d azal n 3000 les tickets neɣ les billets ara tefk gratuitement, ad ten-tefk i les supporters ara d-yerzan ar dinna deg unnar n Rades, di Tunes tamaneɣt, Tunis, la capitale, anda ad kecmen kan, ilaq kan ad kecmen di tewwura 32 akked 33, neɣ le virage nord i s-qqaren, anda dinna ad afen les agents n la JSK, ad sen-id-fken les tickets, les tickets yeswan waqila 8 idinaren, 8 idinar, ur neẓri ara acḥal, combien le dinar algérien, le dinar tunisien, donc 6 dinars tunisiens, 6 dinars tunisiens, mbeɛd ad t-id-neḥseb, ad d-nwali acḥal i 6 dinars, combien les dinars, ma tzemrem ad aɣ-t-id-tketbem chat en direct, ad aɣ-id-tinim aynat, acḥal i d 6 dinars akini yeswa, 8 dinars, nwala les tickets n 10 idinaren n Tunes, donc gratuit ad kecmen, d acu ad d-seknen apaspuṛ-nsen belli d Izzayriyen i d-iruḥen ad kecmen dinna, d Izzayriyen, lmeɛna-s d imsebɣiyen n la JSK. D wakini i d-tenna, la seule condition i d-tefka la direction n la JSK, imi ara tefk 3000 les tickets, 3000 les supporters zemren ad kecmen ar dinna. Aṭas i iruḥen, llan wid iruḥen s ttawil tkeryas, llan wid iruḥen diɣenni, amek i s-qqaren, l'équivalent, neɣ amek i s-qqaren, llan wid iruḥen s les bus, kra n les bus, des voyages organisés, donc wwin les bus, ruḥen akkenni. Ttwaliɣ dihin Ṣaleḥ Mwazar yenna-d 1 dinar c'est 80 dinars n ɣur-neɣ. Donc, xedmut leḥsab, 80 fois 80, ça fait 360 dinars, neɣ acḥal, 650 dinars, ur ssineɣ ad ḥesbeɣ, hein. Ur ssineɣ ara ad ḥesbeɣ. Donc, maɛlic, l'essentiel, c'est le geste, u la JSK dagi tama-s, asmi ara d-ruḥen watmaten-nneɣ Itunsiyen ad d-rzun ar dakini, ad walin timlilit n la JSK akked l'Espérance de Tunis. Donc, ula d nettat ad tefk 3000 les tickets i la direction de l'Espérance de Tunis, akken ad ten-tefk i Itunsiyen ara d-iruḥen, imsebɣiyen n l'ES Tunis, l'Espérance de Tunis, bac ad kecmen ar wennar baṭel, baṭel mačči d lbaṭel, baṭel mačči d lbaṭel. Voilà. Parce que isem lbaṭel akked baṭel yella yettili winat, balak. Donc, voilà, d wiki d isallen, yeffeɣ-d diɣen usali-agi yesseḥzanen, tewweḍ leɛfu Rebbi setti-s n Ḥemdad Karim, d yiwen n yurar n la JSK. Donc, tewweḍ leɛfu Rebbi, u la JSK tqeddem-d, tɛezza-d tawacult-is, u d nekkni nettɛezzi Karam, Ḥemdad Karam, ad tt-iṛḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, setti-s-agi yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is merra. Donc, d wikini i d isallen i d-nhegga ass-akini, kan akka i d-newwi, y a pas grand chose à discuter, menɣir timlilit uzekka, azekka, d acu ara, amek ara d-tili temlilit, lawan-akini, imahat mazal ttkemmilen les entraînements deg unnar n Rades, di la banlieue sud-est n Tunis, ɛla ḥsab waḥed n 10 kilumitren ɣef le centre, la capitale n Tunes, dinna, akkagi tura, balak imahat ma ṭewlen kra, bdan ɣef 8, i bdan xedmen les entraînements, ileɛɛaben neɣ imyurar n la JSK. Annar n Rades, akka d-nniɣ ihi, azal n 10 kilomètres sud-est du centre de Tunis, yesɛa azal n 60000 les places, yezmer ad yawi 60000 n yemdanen, yettwabna ilmend les Jeux Méditerranéens n 2001. Donc, d yiwen wennar d ameqqran, walakin kra n ttṣawer ttwaṭṭfent tameddit akini, imi rzan ar dinna ṣḥab la JSK, la com la JSK, ceyyeɛ-d kra, winat, kra les photos, nwala d annar, d annar d ameqqran, yecbeḥ, d annar meqqren, voilà. Umbeɛd dagi tura nwala dihina, ɛla ḥsab, ur ẓriɣ ara exactement acḥal i d 8 dinars. Ma tzemrem ad aɣ-d-tinim 8 dinars, acḥal par rapport ar dinar-nneɣ, parce que tketbem-d akk les chiffres dihina, kul yiwen d acu i d-yekteb. Inwet-aɣ-id, ketbet-aɣ-t-id dihin, inwet-d 8 dinars égale, 8 dinars tunisiens égale combien de dinars algériens. Akka ad tt-nefhem, akka ay txeddem akk ayen dinna, ur tt-fhimeɣ ara nekkini, voilà. Est-ce que 8 dinars, c'est une somme meqqret neɣ ciṭuḥ? Nebɣa kan ad nẓer l'ordre de winat acḥal yeswa, acḥal yettnuzen les tickets dinna ɣur-sen. Voilà. D acu nniḍen ara d-rnuɣ, donc, y a pas grand-chose ara d-iniɣ. Donc, ttwaliɣ dihina le cours officiel, le marché parallèle. Inwet-aɣ-d marché parallèle, bien sûr, le cours officiel, le cours officiel, il ne règle pas la question, la vraie valeur par rapport à, sur le marché, bien sûr, sur le marché parallèle. Ila wagi d-ifken dinar kan akka, le cours officiel. Non, mi ara d-tawiḍ, donc, 8 dinars, acḥal? C'est 550 dinars. I d-yenna aneggaru d-ɣriɣ kan, d Kamal Uqasi, donc 8 dinars, 550 dinars i yeswa bac ad tkecmem deg winat, i d-yenna dihina Kamal Uqasi, yenna-d 8 dinars tunisiens égale 550 dinars algériens. Au cours, mačči officiel, hein, bɣiɣ ad ẓreɣ au cours parallèle. Parce que parallèle i ṣṣeḥ, win officiel, win ṣṣeḥ, win les transactions bancaires. Voilà. Donc, voilà, 10 dinars tunisiens, c'est 650 dinars. Voilà. Nwala les tickets ffɣen-d di internet, ṣewwren-ten-id imi d-uɣen les tickets. Nwala des tickets, wid n JSK à 8 dinars tunisiens, nwala wid, amek i s-qqaren, i d-uɣen wiyiḍ yewwḍen ar dinna d imezwura ar dinna, uɣen-d les tickets-akini, uɣen-ten pour 10 dinars tunisiens. Voilà. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, tzemrem ad d-tsiwlem, il y a pas grand-chose, ur d-wwiɣ ara kra un programme akkagi extraordinaire. D acu kan ara wen-d-iniɣ, azekka, lweqt n lmatch, ad nettwali lmatch, en même temps ad nettkumunti. Ad nettwali lmatch en direct, en même temps ad nettkumunti, donc, ad nettkumunti lmatch-akini, d wid yebɣan ad d-ikkin, dima s ttawil n Viber, iliwet di ttiɛad di 8 d asawen, 8 n yiḍ d asawen, ara yili lmatch-akini di stade n Rades, deg unnar n Rades, di Tunes tamaneɣt. Donc, ma tebɣam ad d-ikkim, ad d-tsiwlem pendant le match. Une fois bdan leɛben akka waḥed n rbeɛ n ssaɛa, ad tebdum ad twalim amek i telɛeb la JSK, amek i telɛeb l'Espérance de Tunis, anda dinna ad d-ibin le match, amek ma tessefreḥ la JSK, neɣ ad nerju, mazal ad tessefreḥ ar zdat, il faut pas désespérer. Akka win i d-tenna la direction n la JSK, il faut être fair play. Terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen, nekkni, la JSK, dima d tinna i d tarbaɛt-nneɣ, ad tt-nettabaɛ dima, ttabaɛen-tt ilemẓiyen, imɣaren, ttabaɛen-tt akkit, ḥemmlen akk la JSK. Akka, ilaq ad tt-netbeɛ akk ula d nekkni, d ɣef wayakini i nxeddem tadwilt-agi, nxeddem-itt surtout i yimsebɣiyen, nxeddem-itt i les supporters avant tout. Anda nezmer ad wen-id-nawi ttṣawer, ad wen-id-nawi ttṣawer, anda ur nezmir ara, ur nexdem. Voilà. Anwa ad d-isawlen amezwaru? Azul, azul. Azul. Azul, lɛeslama. Yeḥya si Fransa. Yeḥya di Fransa, lɛeslama-k a Yeḥya. Ça va? Ça va, ça va, aql-aɣ. Amek? Ça va. Amek azekka? Azekka ad yeḥmu useqqi n Tunes. Azekka ad yeḥmu useqqi, meɛna nekk ur ttwaliɣ ara lmatch, ad d-ɛliɣ, meḥsub akka d axeddam. Wallah, ay, ay, ay. D axeddam. Ah, pas de chance. En fait, ur ẓriɣ ara ma yella ad ilin en live kra fi portable. Wala, nekk, tella yiwet lḥaǧa, nekkni ad nexdem live, mais ur d-neskanay ara ttṣawer, on n'a pas le droit, parce que mulac la chaîne-nneɣ, zemren ad tt-ḥebsen. Donc, on fait très attention à lḥaǧa-yakini. Donc, zemreɣ ad ḍewreɣ la caméra ar winna, ar télévision, ad tt-id-ṭṭfeɣ, mais non, ur nezmir ara ad tt-nexdem akkagi. Mais d acu, nezmer ad nettwali lmatch, ad nettwali lmatch, ad nettabaɛ les péripéties, ad nettwali, ad nkumunti akken ttkumuntin wiyaḍ, la presse nniḍen, c'est pas tous les journalistes i yettruḥun ar le stade, hein. Llan wanda ttkumuntin ar un écran, devant un écran, ttkumuntin pour des médias, hein. C'est comme ça. Il y a des chaînes de télévision célèbres, les commentateurs-nsen ur ttruḥun ara ar Tunes. Ad kumuntin si bɛid. Eh oui. Si bɛid ara d-kumuntin. Sɛan un écran dans une salle, ad kumuntin lmatch, ad sen-id-yettbin anwa ad ilɛeb, anwa, kullec ad sen-id-ibin, yeɛni, sɛan, voilà. Parce que le premier match-nni, lliɣ ad t-ttwaliɣ deg uxxam, donc yella wid i t-id-ixedmen en live. Ixedmen-t-id, llan wid i d-ixedmen les lives, bien sûr. Llan wid i d-ixedmen. Llan wid i d-ixedmen, llan des supporters, ad yeṭṭef un bon coin deg winna, yezmer ad yexdem live. Ouais. Ma yewwi un bon équipement akkagi, yezmer ad yexdem un live lɛali. D acu, un live kan akka, c'est une vue d'ensemble, parce que bac ad s-tiniḍ, ad d-yettaṭṭaf akka am la télévision, ad d-yeṭṭef les gros plans, ayen akk ur yezmir ara. Il faut des moyens, il faut des moyens pour ça. Ma teẓriḍ, steqsaɣ, amek i s-qqaren, steqsaɣ yiwen n caméraman, la chaîne de télévision algérienne. Akka, steqsaɣ-t acḥal i teswa la caméra, yiwet la caméra, yewwi-tt-id, ttfilmin yes deg winnat. Nniɣ-as acḥal teswa, yenna-d teswa 2 imelyaren u 500 waqila. Eh oui, yiwet la caméra. Et encore, tin la caméra pour l'enregistrement, des événements, hein. C'est pas les caméras-nni i tettwalim ttfilmin daxel le stade. Tidak-nni swant kter. Et pour avoir la bonne qualité, la qualité de l'image, anda kullec bien. D'ailleurs, filmin de la dernière fois pour Vita Club, de l'ENTV, di filmin pour beIN Sport, pour Enet. C'est comme ça. D'accord. C'est un accord de partenariat i xeddmen, le nombre d'équipes, le nombre de caméras, u kullec, balak ad d-iruḥ un réalisateur-nsen, n beIN Sport, yezmer ad d-iruḥ, mais le reste, les caméras, mačči les caméras-nsen, les caméras n l'ENTV. Eh ben, nniɣ-ak, swant ɣlayet, ɣlayet mliḥ, yernu ils sont reliés à des camions, des camions de transmission, rebɛa les camions, ma ten-twaliḍ ad txelɛeḍ. Bac entre le live-nni n internet kan akka ur kellaɣ. Mais d'après akka walaɣ dihin Naṣer, yenna-yaɣ-id ad xedmen live sur internet, beIN Sport ɛla ḥsab-is. Akka i t-id-yekteb, normalement ma ɣliṭeɣ ara. Walaɣ-t akkagi, Naṣer, il y aura des lives sur beIN Sport. Et beIN Sport, bien sûr, sur la télévision. Mais sur Internet, est-ce qu'il y aura? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Voilà. C'est-à-dire Internet, c'est-à-dire. Ma ulac akk, kcem-d ar l'émission-nneɣ ara nexdem. Ad tesleḍ au moins le résultat. Ad tesleḍ le résultat, yerna ad nehḍer anwa ileɛben, anwa ileɛben ara mliḥ, anwa, voilà. On va suivre, c'est un live-nneɣ, deg-s d lehdur, d axeṣṣar, deg-s d ayen, amek i s-qqaren, voilà, deg-s on rapporte ce qui se passe sur le terrain, parce que nekkni ad nwali le match. Voilà. Ok, Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et voilà. Merci bien. Il n'y a pas de quoi. Tanemmirt, merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Ça, ɛla xir. Au plaisir. Voilà. Yenna-yak dihin Amaziɣ Amnay, c'est pas interdit de filmer sa TV si tu payes un abonnement. Non, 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 c'est interdit. C'est interdit. N'importe quelle télévision, ad twali le produit sur YouTube, tfilmiḍ, txedmeḍ direct, neɣ tuqmeḍ, il fait une simple réclamation YouTube, YouTube yezmer ad k-yeḥbes la chaîne-inek. La chaîne-inek, il peut la fermer. Voilà. هذه هي, c'est comme ça. Droit d'auteur, c'est comme ça كي تلحقوا. Allô. Allô. Allô, العسلامة. Azul. الخير a Dda Muḥ. مساء الخير. Ça va? والله ça va, الحمد لله. يمي ça va? الحمد لله. Amek? Farida di La Valette Iraten, toujours. العسلامة. Ça va, akk dinna Larebɛa d asemmiḍ neɣ amek? D asemmiḍ, والله d asemmiḍ. Oui. Nwi ur yewwit ara udfel. Ad neɛlem amer ad yewwet, ad yernu udfel. Neɣ adfel imaɛt ad iṣubb asemmiḍ. Akka a Dda Muḥend, ça va, yakk nekk ziɣ wara. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ nxeddem. Ncallah ad terbeḥ JSK azekka. Ncallah, ncallah. Ncallah. Ilaq ad nedɛu yakk s lxir. Ncallah. Amek i tettwaliḍ kemmi JSK ad terbeḥ azekka? Iwɛer, iwɛer. Mais JSK tḥemmel les matchs imeqqranen, non? Oui. D ṣṣeḥ. Normalement texdem un bon résultat, ncallah. Ncallah. Pourquoi pas? On est la JSK, neɣ ala? Oui, oui, bien sûr, c'est normal. Kan, kan. Ncallah. Non, ma ḥerṣen iman-nsen, ay rnu le terrain d ameqqran, ma ḥerṣen. Ad nerbeḥ neɣ match nul, ma newwi-d match nul, ur ɣ-yuɣ. Absolument, d ṣṣeḥ. Mais imi l'Espérance de Tunis terbeḥ-d i Lmerruk, oui, nekkni nezmer ad nerbeḥ i Tunes, et ainsi de suite. Bien sûr, nezmer. Umbeɛd Lmerruk ad truḥ ad terbeḥ ɣur-neɣ. C'est sportif, ulac. Wallah, lukan ad nelɛeb akken nelɛeb akked Vita Club, ad nerbeḥ, ncallah. Ncallah, ncallah. Voilà. Ilaq ad lɛeben, ilaq ad lɛeben. Anwa, ini-yi-d kan, anwa amyurar i tettwaliḍ akka ifaz i la JSK tura? Yufrar-d. Le meilleur joueur, akka i twalaḍ. Haddadi, c'est un très bon joueur. Haddadi, Laḥemrun. Oui. Lhan akk wigi. Oui. Ibn Bot. Mecɛira, Mecɛira daɣen yelha. Oui, d ṣṣeḥ. Ben Bot. Lhan, lhan, lhan. Absolument. Eh ben, tanemmirt-im. Merci beaucoup. L'efficacité de l'attaque, c'est tout. Anɛam? Mačči ṭṭuḥ nxuṣ l'efficacité de l'attaque, c'est tout. Oui, oui. Ouais. Après, nniḍen akk yelha. Ncallah ad qeɛden ar zdat, ad aẓen ar zdat, ad qeɛden. Ncallah, ncallah, ncallah ad ḥasen i utriku-nni ẓẓay fell-asen, ad wten ad d-awin, ncallah. Absolument. Ncallah, ncallah ad avancin ar zdat. Ncallah. Ad s'améliorer ciṭuḥ, ciṭuḥ, ncallah, kul ḥaǧa. Supporters akk iruḥen, ncallah, ad d-uɣalen d ayt ṣṣeḥ, ncallah. Ncallah. Nɛa ruḥen s waṭas, ncallah ad d-uɣalen d ayt ṣṣeḥ, ncallah. Aṭas i iruḥen, la, aṭas i iruḥen. Mais d'ailleurs, aṭas i iruḥen. D'ailleurs, ttfekkiren i la JSK tura, nnan-ak akka d asawen, balak ad s'impliquer la JSK, imi ara ruḥen akka ad beɛden, ad organizin, ad d-awin d lkiran d nutni, voilà, pour les déplacements, zemren ad ɛiwnen. Voilà, ad organizin les choses. Yelha ma organizin akka, très, très bien, xaṭer llan wigad yewɛer bac ad déplacer. Oui, oui. D lɛali, ma ad organizin les choses, d lɛali. Mazal les matchs ad ttruḥun, ad ruḥen ar Wehran, ad ruḥen ar dihin, ad ruḥen ar dihin. D lɛali, amer ad tturganizin avec la direction de la JSK, ad d-krun lkiran, ad ttruḥun ensemble, akken i axir, ad dduklen ensemble, d tameɣra. Ncallah, ncallah. Ad nruḥ di lferḥ, ad nettuɣal di lferḥ. Ncallah, ncallah. I kemm, yella wasmi i d-truḥeḍ, yella wasmi i d-truḥeḍ, yella wasmi i d-truḥeḍ ɣer lestad ad twaliḍ lmatch? Non. Oui, ur tfekkareḍ ara, ur tfekkareḍ ara ad d-truḥeḍ. Aywa, ara d-ruḥeɣ, aywa. D'accord, d'accord. Ḥedd iberdan, ncallah. Fehmeɣ, d'accord. Ncallah, ncallah, ncallah. Di lehna Rebbi. Ncallah. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend ɣef wayen i txeddmeḍ. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Merci beaucoup. Nqar axir, aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Ṣaḥa, merci beaucoup. Vive la JSK. Tanemmirt, merci beaucoup. Ṣaḥa. Merci beaucoup. Ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, nettkemmil i tedwilt, bɣan ad d-issiwel. Bɣan ad d-issiwel, ugadeɣ kan yeffak la batterie dakini. Ẓriɣ amek ad s-xedmeɣ dakini. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Mselxir. Mselxir, lɛeslama. Anta kemmi? Mselxir, allô. Mselxir, anta kemmi? Ha? Anta kemmi? Allô. Allô, amin selleɣ, amin selleɣ, anta kemmi i m-nniɣ? Allô. Allô. Nniɣ amin anta kemmi, amin selleɣ. Ha, Zahya, deg Bab Lwad. Deg Bab Lwad, anta kemmi? Ah, Zahya, Zahya. Zahya, Zahya. Abrid iɛeddan, abrid iɛeddan, ttwaliɣ dihin Yaya, nwiɣ ɣareɣ-d Yaya. C'est Zahya. Mačči Yaya, Zahya. Zahya, semḥ-iyi, abrid iɛeddan ɣelṭeɣ. Ça va, Sisili, ça va, labas? Ça va, lḥemdullah, ur selleɣ ara kan mliḥ u xlaṣ. Hada ma kan. Ila, ur selleɣ ara, atan tura selleɣ. Eh ben, très bien. Sɛiɣ un petit défaut deg winna, di matériel-agi-nni. D ayifi ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-iw mliḥ. Yak ça va? Eh, la, ça va, aql-aɣ kan, aql-aɣ nessewjad kan iman-nneɣ, i JSK, meɛna ur tt-ttwalin ara deg la télé. Aql-aɣ deg uxxam. Xaṭi, ad d-tɛeddi beIN Sport normalement, ma tesɛiḍ l'abonnement ɣur-s. Yella. Eh ben, ad d-tɛeddi dinna. Ma tesɛiḍ beIN Sport, ad tettwaliḍ dinna. La télé n Lezzayer ur tettɛedday ara. Wellah ma ẓriɣ, mazal ur d-nkunfirmi ara, balak ad d-tɛeddi, yezmer lḥal ad d-tɛeddi. Voilà, ad nwali. Allô? Nniɣ-am yezmer lḥal ad d-tɛeddi, mais mazal ur d-iban ara. Mais xas yeɛni, allô, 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 allô. Ah, allô, allô. Allô, sawi wi d-issawalen neɣ wi d-issawalen i nekni? Sawi ad d-issawalen waqila. Allô? Allô? Sawi wi d-issawalen, yekcem-aɣ-d s lmusiqa. Voilà. Nettkemmil, nessawaḍ ɣur-wen. Wakini, c'est un problème, ma yettsawalen seg-kini, ma yessawalen seg-kini, donc ça nous pose problème. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, tedwilt akkenni ara d-yawin ɣef lmatch uzekka. Ur ẓriɣ ara ma d Takfarinas, ma yessi ad d-issiwel Takfarinas, neɣ xaṭi, xaṭi, mačči, wahin d-yennan, yenna-d, il y aura des lives sur Internet, beIN Sport, il y aura des lives, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ad nernu ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad nruḥ ad nreyyeḥ. Mulac ad nruḥ ad nreyyeḥ. Voilà. Anwa d-yessawalen syakini? Anwa d-yessawalen syakini? Allô? Si, si, ara. Aywa. Allô? Allô, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir. Mselxir akk i d-isellen. Lɛeslama-k, d Ḥamid waqila. Awa, Dda Muḥ, ma yella tettuḍ-iyi. Caɛban, Caɛban. Caɛban, Caɛban. Semḥ-iyi a Caɛban. Ah, ya Dda Muḥ, yewwet-ik wugur waqila ass-agi. Wallah diɣen, mačči Caɛban. Ah, yewwet-ik vraiment ass-agi wugur a Dda Muḥ. Ajed, ajed, ajed. D Nnaṣer, Nnaṣer. Akka, ma tecfiḍ-as, win i ixeddmen zik i la chaîne de nnuba-nni n Si Smaɛil a Dda Muḥ, ẓriɣ ara normalement ad tecfuḍ. Si Smaɛil. Awal sin akkin yewwet-ik wugur. Yewwet-ik wugur, ih, d ṣṣeḥ, ih. Tella akkagi. Non, d acu ɣef Nnaṣer? Tbeddleḍ la photo-nni, tbeddleḍ la photo-nni winna de profil. I beddleɣ ara a Dda Muḥ. Wallah. Beddleɣ ara a Dda Muḥ, tbeddleɣ ara, d tinna, c'est la même. Twalaɣ akkenni, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, twalaɣ, ad t-iḥrez Ṛebbi. Asmeḥ-iyi a Nnaṣer, wallah. Maɛlic a Dda Muḥ, ass-agi nniɣ-ak yif-ik akken qqar Si Smaɛil, ẓriɣ ara ma yedder neɣ yemmut, ɛla kulli ḥal. Entre nous, la nnuba ɣef 7:30 i tbeddu. Entre nous, la yuli la tension zgelli. Tuli ciṭṭaḥ la tension, alors, mi nniɣ-as malgré ça, ad xedmeɣ l'émission. Hadi hiya. Allah, Allah. Voilà. Ha-t-an-i. Amek, ça va? Dda Muḥ, nwala ciṭuḥ. Anɛam? Amek, ça va akkit? Wallah ar ça va, lḥemdullah, adfel-nni yefsi, meɛna yuɣal-d yiwen usemmiḍ, agad Rebbi, aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ, tezmireḍ anzar-ik ad iṭerḍeq, neɣ amẓun, tellement semmeḍ lḥal. Ad nessefhem kan i wid d-isellen, Nnaṣer yessawal-aɣ-id di Luxembourg, hein. Voilà. D mmi-s n Susṭara d Weɣrib diɣen, c'est ça, ur ɣliṭeɣ ara. Tout à fait, kkreɣ di Alger, la Casbah, din i d-luleɣ, din i ɣriɣ, din meqqreɣ, voilà, ki mmi-s d aqbayli. Idammen jebbden-iyi, kini la région n Weɣrib, taddart-iw qqaren-as At Wuccen. Voilà, xyar nnas, ɛeslama-k. Allah yesselmek. Voilà. Ass-agi, a Dda Muḥ, nwala ciṭuḥ les vidéos akka kinak, winat i YouTube. Vraiment, les supporters, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ad xedmen une très grande ambiance dinna i Tunes, i les hôtels, ferḥen déjà, apparemment, il y a plus de 2000 déjà supporters. Ça fait plaisir pour la JSK. Absolument. Et ça fait plaisir, même nekkni akka i yellan i lɣerba, neɣ i yellan i Lezzayer, neɣ ad nefk diɣen, yeɛni, ad nesɛu ciṭuḥ espoir, yeɛni, ad nleɛb, yeɛni, c'est-à-dire, ad encourager mliḥ la JSK. Diɣen, acu ara d-iniɣ, i lmatch-agi, a Dda Muḥ, la JSK, yeɛni, ma kan i k-t-id-nniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ wis tlata iberdan, dans un grand terrain, il pratique du bon football. Yesɛa les jeunes, meɛna, ma ara naweḍ akka dans un grand stade, yeɛni, je sais pas, j'ai remarqué, yeɛni, c'est wigi les traditions de la JSK, ma Dda Muḥ. Ma ara tili dans un grand stade, il pratique du bon football, yesrusu aballon ɣer lqaɛa, xas les joueurs-nneɣ ur sɛan ara beaucoup d'expérience. Ẓriɣ ad fken aqadum, mi ara walin akk annect-nni les supporters. Ncallah, akken ad ad walin lmatch-agi i ixedmen Allah ɣaleb, dayen. Imi d amezwaru, a Dda Muḥ, mi ara tuɣal ɣer ṣṣeḥ, mačči la JSK. Yeɛni kul ḥaǧa, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est normal. Kul ḥaǧa deg umkan-is, yeɛni tura d axeddim-nni d amezwaru. Alors, iskifi, ad s-iniɣ, ad k-iɛawen Rebbi, ncallah. Ncallah, azekka, ncallah, je vais tout faire pour les gens-agi i d-iḥewsen am gma-tneɣ Yeḥya-nni. Je vais essayer de trouver des solutions. Neɣ ma ulac, ad s-fkeɣ une application sur Internet. Yezmer ad tt-id-télécharger sur Play Store. Yezmer ad iwali le match. Yezmer ad iwali le match, ncallah. On va faire quelque chose pour eux, même nutni diɣen, ad walin ayen izemren, ayen izemren. Absolument. Ma yella, normalement, llan akkagi des adhérents i yesɛan les abonnements, yeɛni zemren ad awin, c'est-à-dire sɛan droit ad awin le match sur Internet. Tura ma yella, beIN Sport, peut-être il a exigé quelque chose, yeɛni, ad sen-tini, tesɛam ara lqanun, parce que tesɛam ara lqanun ad twalim. Mais on va essayer de leur trouver une solution pour télécharger une application. Zemren ad t-walin directement sur beIN Sport. Ama ulac ad sen-nefk Rebbi, zemren ad t-walin, y a pas de problème, inchallah. Inchallah, ad t-walin. Yeɛni, inchallah, à 99%, normalement, s tini waytmaten-agi i ixeddmen. Inchallah, ad ken-nɛiwen i wakken ad twalim lfutbol, ad twalim lmatch-agi-inek sur le portable, normal. D aya kan ad iniɣ i waytmaten-nneɣ. Tanemmirt-ik a Naṣer. Bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ kan, kini, les lives-nni xeddmen tiswiɛin sur des chaînes YouTube, et cetera. C'est formellement interdit, parce que l'opérateur ixelleṣ, l'opérateur ixellṣen ayen akini, c'est, amek i s-qqaren, la chaîne de télévision qui a payé les droits pour ça, de beIN Sport. Nekkni, les journalistes, on fait de l'information normalement. Normalement, pour l'information, on pourrait filmer une petite séquence, rien. Memnuɛ. Nnan-ak, ammer ad k-yeṭṭef, il y a un inspecteur dinna, yetteddu-d ar dinna, un inspecteur de la CAF, ammer ad k-yeṭṭef, temtem, il y aura une plainte, il y aura la JSK s yiman-is, elle risque jusqu'à 80 000 dollars d'amende. A Dda Muḥ, ayen i d-teqqareḍ d ṣṣeḥ. Mais, au fait, llant des options, yeɛni, parce que llan wiyaḍ xeddmen l'abonnement, netta d YouTube, a Dda Muḥ. Il a un abonnement avec YouTube. YouTube tesɛa des subventions avec des chaînes-agi i yettawin les matchs. Alors, ce qui fait, netta mi ara am Lezzayer, ur tezmir ara, zeɛma, une chaîne neɣ un pays, neɣ, yeɛni, neɣ lidaɛa, ur tezmir ara. Mais sur le web, au fait, tikwal tesɛiḍ des droits. À part mi ara yili un grand match très, très important, beIN Sport, il exige pour YouTube belli ur tettak ara i les abonnés-ines, a Dda Muḥ. Absolument. Non, il a un système, il y a un système YouTube, ɛla kulli ḥal. Mais d acu, il te prévient. Anda, par exemple, même ad tawiḍ une chanson, ad tawiḍ un clip, ayen tzemreḍ ad tawiḍ. Mais kinin, win ara t-ixedmen akkenni, les droits qu'il procure, mbeɛd wid i t-iwalan, et cetera, ad t-yawi d bab n winna. Mais ticki ad testenyiḍ d YouTube, ayen, une application akkenni, bac tzemreḍ ad txedmeḍ ayen-nni. Tzemreḍ ad txedmeḍ uniquement pour le plaisir. Mais bac ad as-tiniḍ, llan wid xeddmen pour tirer des dividendes. Mais s tuffra, imi ara ten-ṭṭfen, hop, ad ḥebsen la chaîne-nni. Parce que voilà comment ça se passe. Widak-nni, parce que sɛan ara les abonnements, ils sont pas abonnés par mois avec YouTube, a Dda Muḥ. Daymi sɛun iɛekkiren, ɣelqen-asen la chaîne-nsen, yeɛni xeddmen lḥaǧa i lɣerḍ-nsen akken bɣan nutni. C'est pour ça. Alors, llan wiyaḍ, des youtubeurs, a Dda Muḥ, sɛan, yeɛni, des abonnés, ils sont abonnés à YouTube. YouTube, il a le droit, yeɛni, ad diffuser, zeɛma, un exemple, la chaîne beIN Sport. Zemren ad s-tefk i winna i yesɛan l'abonnement. Ama winna ur yesɛan ara l'abonnement, il a pas le droit. Meɛna lukan ad diffuser winna, winna zemren ad s-kksen la chaîne. Am keččini akka tura, ma ur tesɛiḍ ara abonnement avec YouTube, a Dda Muḥ, t'as pas le droit de faire ça. Melmi kan, justement, bac ad teẓren yimdanen takini. Ẓer belli ayen at Qassaman, la musique-nni Qassaman, il est facilement daté. Ẓriɣ a Dda Muḥ. Iba tinna sɛan les droits d'auteur fell-as, d yiwen umaṣri i tt-ittawin. C'est un Égyptien, c'est une boîte d'un Égyptien, et il a les droits sur ça. Eh ben, ad truḥeḍ, par exemple, il y a un événement, ad sɛeddin Qassaman version Meɛtub, ad détectin la musique-nni. Eh ben, ad tt-détectin, ad k-inin tuciḍ les droits d'auteur, ad k-id-fken ayennat, une réclamation automatique, hein, automatique. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Muḥ, d ṣṣeḥ ayen teqqareḍ, yeɛni lehdur-ik ṣeḥḥan. Ṣeḥḥan, bon, kečč mi ara la polémique-agi n Qassaman, ad neqqim kan di lfutbal a Dda Muḥ. Par exemple, non, par exemple, Amek il détecte au niveau de YouTube quelque chose, les questions de droit d'auteur, ils sont intraitables. Voilà. Ṣaḥ a Dda Muḥ, ɛla kulli ḥal, acu ara k-iniɣ, bon, tenniḍ-d zgelli anwa le meilleur joueur pour l'instant, la JSK, Oui, oui. Akka sliɣ tenniḍ-as i teqcict-nni, Oui, oui. Yeɛni, neɣ amek teqqareḍ. Pour l'instant, yeɛni, win ad izemren ad ixdem, a Dda Muḥ, la différence, yella Ɛeddadi, Oui. Yezmer diɣ netta. Yezmer, balak nekkini ad Très bon joueur. Llan xilla i iqeblen ara lehdur-agi ad d-iniɣ. Yezmer Ben Crifa, il va donner un très bon match azekka, inchallah, a Dda Muḥ. Inchallah. Et tu vas voir, inchallah, Ben Crifa, il peut faire quelque chose, inchallah, nezmer ad ak-iniɣ, yezmer netta diɣen, yeɛni, c'est fort possible, yezmer ad imarki a Dda Muḥ. Yeɛni, pour l'instant, nesɛa Ben Buṭ, inchallah kan, ad yeṭṭef abeɛḍ yiwet neɣ snat i wakken ad ikcem bien dans le match a Dda Muḥ, parce que teẓriḍ ma teṭṭfeḍ yiwet neɣ snat, tzemreḍ ad tkecmeḍ tout de suite dans le match. Absolument. Mais ce qui fait, lukan ad txedmeḍ une petite panique akka, tzemreḍ ad teffɣeḍ i le match diɣen. Alors, nekkni acu ara d-nini? Inchallah, Ben Buṭ ad yili, yeɛni akken qqar, ad yili fi weqtu, yeɛni ad yili, nekkni, c'est-à-dire, ad yili en forme. Anɛam? Ad yili en forme, inchallah. Voilà, en forme, voilà, annect-agi ad yili bien concentré. Nniɣ-ak, surtout ma yeṭṭef-d yiwet neɣ snat, ma yexdem akka, yeṭṭef-d yiwet neɣ snat, yeɛni, abeɛḍ les attaques, akka, neɣ les contre-attaques, yezmer ad ikcem dans le match, yeɛni, yezmer ad d-yefk afud meqqur i les défenseurs-nneɣ. Pour l'instant, ara nettwali diɣen, yeɛni, il faut ad d-nini diɣen acu yellan. Ara nettwali belli la défense-nneɣ, il est en train de s'améliorer depuis i yeṭṭef Saɛdu le capitanat, il a changé un peu de caractère, ẓriɣ ara tura balak la psychologie-nni capitanat, asmi s-tekksen cwiya kan. Nehder ayen i yellan a Dda Muḥ. Ṣṣeḥ. Ad s-nefk lḥeqq-is. Alors, voilà, nniɣ-ak-id Saɛdu yuɣal-d en force, yeɛni, inchallah, inchallah ad ixdem diɣen un très bon match, netta d Tizi Bali, parce que Suyad il est blessé. Alors, inchallah, la colonne vertébrale, surtout nekkni a Dda Muḥ, la colonne vertébrale, il faut qu'ad texdem lḥaǧa lɛali. Ma d la colonne vertébrale, c'est bien Saɛdu, donc Ben Cɛira, a Dda Muḥ, donc l'attaque. L'attaque, ur ẓriɣ ara tura ma d Belɣerbi neɣ Banuḥ, d l'entraîneur i yeẓran, est-ce que ad ikcem Banuḥ neɣ Belɣerbi. Diɣen, est-ce que Belɣerbi yeḥla la blessure-nni-ines, la déchirure-nni i yexdem akken-nni weḥd-s. Inchallah, inchallah, inchallah. Nesɛa un grand espoir, niqal nekkini acu k-nniɣ, niqal, ma tecfiḍ nniɣ-ak-id nekkni ma newwi-d un match nul aql-aɣ nelha. Mi walaɣ akka sur YouTube, les supporters, plus de 2000 supporters, ils sont partis là-bas. Ana xedmen tameɣra, annect-ila-tt a Dda Muḥ i xedmen. Wala xedmen dans les hôtels, dans les bus, deg zzenqan, i leswaq-nni-nsen, i leswaq-nni. Ya xuya, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir. Ara d-tuɣal la JSK s leɛqel, s leɛqel, mais sûrement. Yeɛni, ara nleḥḥu s leɛqel, mais sûrement akken neqqar. Diɣen, inchallah, diɣen ad rnun. Tura ma yella llan waḥed 2000 supporters déjà dinna. Inchallah, Iɛennabiyen, ṣḥab n Tbessa, Galma, ad walin akkenni, ṣḥab n Batna, i iqerben ɣer les frontières, zemren diɣen ad rnun diɣen ad asen-fken afud, sans oublier, akken qqaren nekkni, les immigrés i yettɛicin dinna, i Tunes. Diɣen, mi ara walin akkenni, ulaḥ d acu ara yexṣer a Dda Muḥ, ad yefk kan apaspuṛ-is kan ad yekcem, alors peut-être, je vois belli le barrage-nni n Rades yuɣa une grande, grande foule, yeɛni, une grande quantité n supporters ara yilin. Inchallah, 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 ad nruḥ mebɛid. Ad neǧǧ waytmaten-nneɣ ma bɣan ad d-rnun ciṭuḥ. Inchallah, ad nerbeḥ. Neɣ match nul a Dda Muḥ. Ad asen-iniɣ i waytmaten-nneɣ, ma nexṣer, i d-ɣelli ara ddunit. Nekkni nesɛa une jeune équipe, ça fait longtemps i nruḥ ara la Champions League, ara nettruḥu s leɛqel, s leɛqel. Tura nekkni, tura ma nexṣer, mazal toujours d'espoir. Nekkni, inchallah, diɣen, ma tebɣa la JSK, yeɛni ad teqqim i la course, il faut que nekkni ad nerbeḥ, ad nerbeḥ les matchs-nneɣ daxel n uxxam. Absolument. Ma ara nerbeḥ, ça fait, ma nerbeḥ déjà les trois matchs-nni daxel n uxxam, ça fait, yeɛni tura ara d-hedreɣ, yeɛni kan akka, mačči i xeddmeɣ ara leḥsab, yeɛni weḥd-i kan akka dans l'imagination. Kini heddreɣ kan akka à peu près, lukan nerbeḥ les trois matchs deg uxxam, ṣafi nesɛa 9 points. Ad nruḥ ad nawi 1 point, nezmer ad nɛeddi a Dda Muḥ deuxième place. Absolument. Tfehmeḍ? Nezmer ad nɛeddi, yeɛni, mi ara twaliḍ akkagi, nezmer ad nɛeddi deuxième place. Absolument. Alors, est-ce qu'il faut, ad sen-iniɣ, surtout les supporters-agi i iruḥen ar Tunes, ma sellen-aɣ-id, ad sen-iniɣ i leɛnaya-nwen, ma nexser lmatch-agi, yeɛni, c'est pas la peine, pas dramatiser. Anɛam? Il faut pas dramatiser, ma nexser. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d annect-agi, il faut pas tleqqrem tiqerɛiwin neɣ ad tregmem les joueurs, maɛlic, nexser, nexser. Ha-tt-a tusa-d Vita Club, newwet-itt dagi, nruḥ ar Lmuludya, newwet-iten deg uxxam-nsen. Tura, il faut pas diɣen, yeɛni, il faut dramatiser les choses. Nexser, nexser, est obligé, ma llan xir mennaɣ, il faut que t'acceptiḍ lexsara, a Dda Muḥ, il faut pas diɣen, nekkni mačči d Lbarṣa neɣ Real. Ara nxeddem, nesɛa des jeunes, des joueurs simples, nesɛa deux, trois, yeɛni, sḥuyen. Absolument. Ncallah, ad nruḥ mebɛid. U awen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ, imi i d-tewwiḍ l'analyse-akini, les points-akini i d-tefkiḍ akkit, kullec ṣṣwab, d ayen lɛali, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Anwa i d-yessawalen nniḍen? Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama. Wellah, ça va, lḥemdullah. Waqila abrid-agi Caɛban, c'est ça? Non, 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 non. Uqbel Caɛban, d acu s-tenniḍ, anwa? D Ḥamid, Ḥamid. D Ḥamid. Ḥamid, ih. Ḥamid di Lpari. Ḥamid si Montréal. Lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdulillah. Amek, yenna-yas Ayt Mangellat, yenna-yas Ayt Mangellat, yenna-yas yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba-k tefreḥ. Nettraǧu s tuffra, nugad. Ad nemḥass akk i watmaten-nneɣ, ad twali les vidéos aujourd'hui, c'est un plaisir, twaliḍ. Les supporters, vraiment, c'est un plaisir. L'ambiance xedmen une ambiance lɛali, hein? Oui, oui, xedmen une très grande ambiance, eh. Ah oui. D lɛali. Seg yiḍ mi ruḥen, seg yiḍ mi ruḥen, normalement, kečč i yewwḍen d amezwaru ɣur-sen, cikkeɣ ad rebḥen fell-ak, ncallah. Ah ben, ncallah, ncallah ad rebḥen u xlaṣ, nekkni c'est l'essentiel. Voilà, c'est un plaisir. Ce qui fait le charme, surtout, c'est l'ambiance. Bien sûr, bien sûr. Se déplacer à Tunis, donner le bon exemple. Les supporters surtout, mais fkan un très bon exemple. Oui. Anwa Rebbi nekkni, nefka-as i lmatch-agi que c'est un mini championnat i yellan, donc c'est gérable. Trop, c'est l'importance par rapport à le match-agi que l'aller, le retour, les autres équipes. Donc, JSK, c'est jouable, le mini championnat. Absolument. Voilà, belki azal aṭas i lmatch-agi. Oui, oui. Voilà. Donc, dagi, c'est vrai qu'ad ruḥen, s'ils vont développer du bon jeu dagi, déjà, c'est une assurance pour la suite. Le résultat des fois, zemren, surtout d'après les spécialistes, Taraǧi Twar, les premiers, le quart d'heure amezwaru et tout, donc, JSK ma yella gérer le moment-nni, zeɛma tekcem l'équipe di le doute, hein, tekcem l'équipe-nni di le doute, il peut tلعب s les comptes. S les comptes, il peut faire un match, hein, un match, ça donne un résultat positif. Absolument. En tout cas, j'ai de l'espoir, mais voilà, ça veut dire que je pense que le match, c'est le Kazal, que mazal le match nniḍen. Oui. C'est un mini championnat. Il y aura un retour ici. Déjà, le fait ma terbeḥ les trois victoires dagi, déjà, c'est quelque chose et il suffit d'un match, un match nul, nezmer ad nɛeddi, hein. En plus, JSK, elle a de fortes chances ad tɛeddi. Bon, ad tɛeddi deuxième position. Absolument. Elle a de fortes chances ad tɛeddi. L'essentiel que c'est la volonté, c'est les joueurs, ad tdemandi. Inchallah. Beau jeu, ben, la semaine, txemmem de très bons matchs. C'est le plus important. Absolument. Ncallah, ncallah ad d-awin un bon résultat. Nniɣ-ak, ncallah ad d-awin un bon résultat. Nekkni azekka ad nili à partir de 20 heures, ad nili dakini. On va essayer de commenter le match en fonction des informations ad d-yettawḍen syina. Wid yebɣan ad d-ikin, ad d-siwlen pendant le match ou après le match daɣen, ad d-nawi, ad nɛezzer akkenni, ad ifak le match, ad nkemmel ad nɛezzer kan, la même émission de 20 heures jusqu'à peut-être jusqu'à 23 heures, surtout. C'est une très bonne chose. C'est une très bonne chose. Kul saɛa bil sport deg At Nwali. Voilà. C'est-à-dire, tout en regardant beIN Sport, ad twaliḍ, par exemple, keččini, par exemple, ad twaliḍ beIN Sport, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ayennat, ad tessiwleḍ s Viber toujours, tout en regardant le match à la télévision. Et donc, ad d-tawiḍ le commentaire, d acu i tettwaliḍ, est-ce que ça va, est-ce que, d acu i leɛben, d acu i ixuṣṣen, akken en direct. Voilà, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel azekka à partir de 20 heures. C'est sûr. C'est sûr, mais là, il n'y a pas trop d'appels, inchallah. Eh, voilà. Bien sûr, c'est surtout, déjà, xas on n'arrive pas à d-nsiwel, mais les commentaires des gens, déjà, ça fait plaisir. Eh, absolument. Ça fait partie du, On discute. De l'événement, de l'événement. Absolument. C'est le plus important. Inchallah, les joueurs ad ilin en forme, ma yella kemmlen leɛben amek i leɛben les deux matchs-agi iɛeddan, vraiment, ça, inchallah, ils peuvent faire quelque chose. Ils donnent, ils peuvent faire quelque chose. U le mini championnat mazal-it iḍul, donc, xas yernu tefkara-tagi, il peut se rattraper dans les autres matchs. Inchallah. On a notre chance avec les autres équipes, hein. Absolument. Donc, c'est bien. Le ttwaliɣ les questions, les joueurs, ils étaient à l'aise, concentrés, ça, c'est un plaisir. Oh, walaɣ-ten ṣṣbeḥ imi ruḥen dakini, walaɣ-ten akkit, sɛan un esprit de camaraderie gar-asen, yella leqder gar-asen. C'est ce qui fait plaisir. Voilà. D'ailleurs, tella lḥaǧa, ma thedreḍ ɣef les grands joueurs, les joueurs i d-ibanen ukli, c'est vrai que chacun à son poste et, oui, c'est vrai que Haddad yak Ben Bot, il émerge un petit peu du groupe. Oui. Mais il y a un joueur qui fait un travail qui a dit, hein, qui, des fois, il sert des actions, Sean Adrien. Saadou, c'est, ouais, alors, si tu as remarqué, il tient l'attaque, il fait des, yettali. Oui. C'est vrai qu'avec l'équipe-nni, il n'y avait pas beaucoup de danger avec l'équipe-nni. Il se permettait, la balle, yettali s le ballon, il tient l'attaque. D'ailleurs, même yiwet s uqerru, il a failli faire muckil di les balles que tu dis bien, gardien. Absolument. Saadou, vraiment, un vrai capitaine, hein. Ouais, ouais. C'est vraiment un joueur comme ça, vraiment, c'est un plaisir de voir des joueurs comme ça. Inchallah, ad ikemmel akkagi, ad iprogressi encore davantage. Inchallah, c'est ce qu'on lui souhaite. C'est sûr, c'est sûr. Voilà. Le temps de faire le tour également, on a un joueur qui va faire un petit peu la différence de l'attaque. Absolument. Ça va faire du bien, en tout cas. En tout cas, Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad ssiwlen. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa, au plaisir. Inchallah ad terbeḥ azekka. Tanemmirt-ik. À la prochaine, inchallah. À la prochaine. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ad nkemmel kra, ad nernu kra, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ anwa i d-yessawalen dakini. Allô? Racid, anwa i d-yessawalen dihina? Yiwen dihin, wayeḍ da. Racid. Azul. Racid, Racid. Racid s leɛqel. Allô? Allô? Lɛeslama-k, aniwa? Aya d Muḥ, Muḥ deg Waḍiyen. Muḥ deg Waḍiyen, lɛeslama-k a Muḥ, ça va? Allah, ça va, sidi. Ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. Acu ara ɣ-d-tiniḍ? Lḥemdullah. Ṣṣeḥḥa, ça va. Amek, acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Kan, kan, ṣaḥeb lbaṣ-agi deg Tunes. Oui, oui. Asawaḍ ɣur-k. Allô. Ad k-in-selleɣ. Allô. Ad k-in-selleɣ. Allô. Aya dagi di le sud, di le sud yettxaṣṣa réseau, a Dda Muḥ. Awah, ben, Allah ɣaleb, d acu ara k-id-iniɣ? Allah ɣaleb, ya ṭṭaleb, akken qqaren. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Allô. Ad k-in-selleɣ nekkini, selleɣ-ak-in, d acu ara d-tiniḍ? Asawaḍ ɣur-k. Allô. Allô. Axir siwel s Viber parce que cekal siwel s wakini, c'est difficile. C'est difficile, il y a communication, elle est difficile. Donc, cekal siwel s Viber. Allô. Allô. Azul, lɛeslama. Msa lxir, Dda Muḥ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Ça va, tgerrzeḍ akk ciṭuḥ? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Amek? Azekka n lmatch? Ass-agi nniɣ-as ad ssiwleɣ, atan ssawleɣ yid-s. Ala selamek, ça fait plaisir. Aql-aɣ yekcem akk uqelleq, nfat melmi ara ilɛeb lmatch-agi azekka, mi irad Rebbi. Oui, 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 c'est difficile, hein. C'est un match difficile. La réalité. Ah, ouais, justement, ɣef wayagi i d-ssawleɣ. Ɣef warrac-agi-nneɣ irkelli, surtout wid yettḥessisen irkelli l'émission-agi-inek irkelli. Safi, ad sen-iniɣ, akken i k-qqaren uqbel, ulamek ara ten-ncur, ɛad i tnezya. Safi, oui, oui. Safi, ilaq azekka, parce que axaṭer Tunis, l'UST de Tunis, c'est une équipe, elle est forte, hein, dans tous les compartiments, hein, que ce soit en défense, en attaque, en milieu de terrain, ils sont très, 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 très forts. Surtout, surtout le milieu de terrain. Oui, oui. Nekkini ɣriɣ ciṭuḥ, je me suis renseigné sur YouTube, sur Internet, Google et tout ça, voilà, donc acu i d-hedren fell-as et tout. Après, ça veut pas dire qu'elle est imbattable. Absolument. D'ailleurs, la Coupe d'Arabe-nni tparticipi yakan, éliminé. Enfin, ouais. Ça. Oui. Donc, l'US de Tunis, c'est qu'actuellement, laɛben six matchs. Oui. Six matchs des championnats de la Tunisie. Oui. Rebḥen xemsa, sɛan un nul di stade-nsen. Oui. Sɛan quatre matchs de retard parce que xaṭer participin à la Coupe d'Arabe. Donc, ay arrac-nneɣ, a Leqbayel, aṣḥab i supporter JSK. Xas akken ur zellut ara zgerli, ur ɛad i ten-nečča. Safi, faut s'attendre aussi, ma ad nexṣer baɛid ccer. Nettmenni ara nekkini, nettmenni ara nerbeḥ, inchallah. Ma irad Rebbi ad nerbeḥ. Après, c'est un match difficile, amek i d-nniɣ. C'est un match difficile. Faut pas croire. C'est un match très difficile. Après, nekkini ur ẓriɣ ara ma yella ad k-d-iniɣ à peu près la composition de l'équipe uzekka. Ma bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ruḥ, ini-d ayen twalaḍ, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ. Nniɣ-ak nekkni, aql-aɣ dakini, kul yiwen ad d-yawi d acu yessen, d acu yeẓra. Nekkni, ad k-d-iniɣ, xaṭer ur ẓriɣ ara, des fois, le sujet de discussion, voilà quoi, daymi i k-d-nniɣ ma yella zemreɣ ad k-d-iniɣ. Non, non, xaṭi, nekkini ad k-id-sfehmeɣ d acu le principe de l'émission. Le principe de l'émission, c'est une émission, les supporters merra, gar-asen nekkini. D acu kan, nekkini, la seule chose, le seul rôle, le seul rôle i izaden fell-awen cwiya, c'est que nekkini, je suis modérateur. Ça veut dire, ma walaɣ yiwen yecceḍ, ikcem-aɣ i tlufa ur ɣ-ɛnant ara, neɣ elles sont pas claires, elles ne sont pas bien visibles, u amer ara tent-id-nawi. Hada ma kan. Donc, dinna, je mets le haut-là. Ad s-iniɣ xaṭi, win i d-yewwin tamsa, ad s-iniɣ xaṭi, mačči d tagi i nhedder. Amek i tḥebseḍ akked win iḍelli, yeɛǧeb-iyi, ur tzeɛfeḍ ara. Akken i ilaq ad tḥebseḍ. Eh, bien sûr, tura nekkini ma walaɣ yiwen yetteddu ad yecceḍ neɣ yecceḍ akk, ad s-iniɣ non. Iḍelli aqcic-nni yecceḍ ciṭuḥ, mi d-yekfa s-ak-yeqqar. Yeqqar, JSK fkan-as lmatch i CRB. Amek, sur quelle base? Yeḥḍer, yeẓra, acu d akka winna dagini, aɣ yessekcem i tlufa. Ah, c'est-à-dire, il y a rien d'officiel, akken heddren akka lɣaci, voilà. Yeɛni, uqbel ad tessiwḍeḍ ar takini, uqbel ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, ad k-id-ḥkuɣ kan taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Yiwen ubrid yewweḍ-d ar tejmaɛt, yufa-d teččur tejmaɛt. Yebɣa ad yeqqim. Yebɣa ad yeqqim, donc, ssnen-t d Ǧeḥḥa, yettkellix leɛbad, mais akka, ass-nni yebɣa ad yeqqim, yufa-d teččur tejmaɛt. Dɣa yenna-yas: "Ah, ya arrac, amer ad teẓrem, atan yetteddu-d yizem dihina, amer ad d-yaweḍ ar dagi, ad ken-ifak, ad ken-yečč." Dɣa widak-nni, d acu i xedmen? Réaction, kkren akk i trewlen. Akka, rewlen. Dɣa yenna-yas: "Wah, waqila d ṣṣeḥ." Yeqqel netta yumen iman-is, yeskaddeb-d, qrib yumen iman-is. Alors akka llan kra ad d-ssufɣen tiswiɛin une fausse nouvelle d nutni, izmer lḥal nutni ad tt-amnen. Wallah, ma d ṣṣeḥ, waqila nniɣ d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ d acu? Taqsiṭ-agi, ha? Taqsiṭ-agi, Ih, tfehmeḍ, tura yiwen ad ak-yini, wallah, ad d-iruḥ ad yeqqim ad as-kkseɣ akka, ad as-yini, wallah, Lmuludya ar tezzenz lmatch i tihina. Umbeɛd wayeḍ ad as-yini, wallah, ar sliɣ Lmuludya yezzenz tihina. Umbeɛd wayeḍ ad as-yini, umbeɛd ad tuɣal am ticki d ṣṣeḥ. Pourtant d lekdeb. Fehmeɣ, fehmeɣ, nɛawed kan taqsiṭ-agi, maɛlic. Ad nuɣal tɣeṭṭen-agi n nekkni. Ruḥ. Alors, puisque ameddakel-nni Naṣer-nni, parmi les fidèles, des fidèles de l'émission, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ḥemmleɣ-as, win argaz lɛali. Oui, absolument. Bon, ben, ini-ak, ihḍer-d ɣef Belɣerbi, argaz d-iniɣ Belɣerbi, azekka, je pense pas, xaṭer blessé dernier match-nni, tacle. Oui, oui. Blessé, ça fait la blessure-ines, au moins 15 jours, minimum, 15 jours. Oui, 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 absolument. Alors, tlata-gini. Par contre, la composition de l'équipe, qui est Bembot, bon, il fait Bembot, après, c'est Tizi Bouali, c'est tout. Après, Belaïli, poste 2. Belaïli, c'est un renfort, c'est Mibark, mecṭuḥ-nni, petit jeune. Oui, oui. Et ad d-ɛeddiḍ ɣer lǧiha-nni, la gauche, inak Ben Crifa, Naṣer, ameddakel Naṣer, inak Ben Crifa, Ben Crifa ur t-yesleɛb ara azekka. Ad yesleɛb Zeɣdan. Zeɣdan ad s-yerr, ad t-id-iɛawen Ben Ṣayeḥ, i tlemmast, i milieu de terrain, trois joueurs-nni banen. Benoît, Ben Chira, Haddadi. À la pointe, yiwen l'attaquant, ad yettḥemru. Ha-tt-a l'équipe ad lɛeben azekka. Inchallah, inchallah, ça va réussir. Voilà. Kis nfaqeɣ, Damu. Faqeɣ-asen zgin axaṭer xedmen-d yiwet la vidéo, c'est dommage, bɣiɣ ad tt-id-ceyyɛeɣ, Top Chat-nni, mi kečč bloqué, ur d-tceyyɛeḍ la vidéo. Bon, bref. Non, bloqué ara, xaṭer bloqué ara. Non, non. J'ai pas bloqué. Ah, je bloque. Ah, il est commentaire. Eh, les commentaires, les chats-nni, ma, bon, message yettɛeddi normal, mais ma truḥeḍ ad tceyyɛeḍ vidéo neɣ ḥaǧa. Non, dira mačči d nekkini, c'est le système YouTube qui le bloque. Ah, d'accord. Kan akken ad tt-id-walin lɣaci. Ah, ouais, le système YouTube, il bloque, il bloque. C'est pas grave. Après, nxeddem les entraînements, ça fait partager les t-shirts bleus, ouais, en blanc, enfin, vraiment. Ça fait Ben Crifa, on a ce tricot bleu. Et parmi les bleus, ni la Tafni, la Aït Abdeslam, donc, ok, sur la, donc, C'est possible. C'est possible, c'est une lecture, على كل حال. Tlata, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ ɣef unahan, lmatch, ini-as ad iruḥ ɣer Facebook, ad yekcem ɣer Facebook-ines, ad yekteb, par exemple, azekka lmatch JSK EST, JSK VS EST live, ad yekteb live, LIVE. Live, ad yettekki, ad s-d-ffɣent plusieurs trucs, ma yella win i d-ixedmen partage. Absolument. Sur Facebook. Sinon, là, les applications, mais les applications, c'est de la fraude. Mais existent, existent tidak. Ma yella yebɣa ad s-d-fkeɣ yiwet tura, ma ẓriɣ ara ma yella ṣṣbeḥ ad tt-id-iniɣ, ma tenniḍ xaṭi ur tt-id-ttakeɣ ara. D acu, ɣef wacu? C'est une application, tu txedmeḍ di Google, mačči Play Store, di Google. Ad txedmeḍ, ad téléchargiḍ. Amek ad txedmeḍ le téléchargement-agi, le téléchargement-agi, zeɛma, endommager la musique. Netta wagi ixeddmen kan akken téléchargement. Donc, ad téléchargiḍ, ad tesɛuḍ. Mais akk les matchs, beIN Sport, akk s taɛrabt, s trumit, s l'anglais, akken d-yaweḍ. Tous les matchs, le monde entier, championnat. Ah oui, hein? Amek i s-qqaren l'application akini? Yasin, ruḥ kteb ar Google, ruḥ ar Google, kteb Yasin espace TV. Yasin espace TV. D'accord. Y A C comme Charlie. Oui. I N E, Yasin espace TV, après, c'est Google, hein. Ad d-teffeɣ l'application, ad télécharger sur portable-inek. Oui. Ad tesɛuḍ beIN Sport daxel portable, ad tesɛuḍ kra mačči ẓer. Ah bah, c'est bien. Après, ssnen-tent, xaṭer c'est le piratage i xeddmen, tfehmeḍ? Oui, oui. Ad 2 mois, 3 mois, ad sen-fiqen, ad tḥebsen. Ad tḥebsen, akken i xeddmen, yeɛni. Uqbel tella yiwet qqaren-as Live Plus. Voilà, s taɛrabt. Non, la Play Store-agi txedmeḍ Live Plus. Netta s taɛrabt. Yeɛni ccɣel, s taɛrabt akk i xeddmen, akk les matchs akk n beIN Sport akk ad twaliḍ dinna. Mais c'est des applications de piratage, c'est-à-dire ma tettwaliḍ, tu risques rien. Ma yella faqen-asen, nitni, ils risquent. Absolument. Va kan sfehmeɣ, sur les liens, imi ara txedmeḍ Top Chat-ina, txedmeḍ un lien, il ne passe pas, c'est le système n YouTube i d-ittuqamen. Mi d acu, yezmer celui qui administre la chaîne, celui qui administre la chaîne, yezmer ad yexdem une vidéo, ad yexdem le texte d'accompagnement, ad yexdem les liens. Des liens, dinna ticki d netta, d netta i ten-ixedmen. Ah, d'accord, ad txedmeḍ carrément le lien. Voilà, ad txedmeḍ le lien-nni, umbeɛd ad yekcem yiwen ar la vidéo-nni, ad iɣer le texte-nni, ad yaf des liens, ad txedmeḍ le lien vers wa, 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 sans problème. Winna, deg winna, le Top Chat, Top Chat dinna, il y a un système qui bloque. Même nekkini, mi ara xedmeɣ deg-s, mi ara xedmeɣ des liens, ad ak-inin xaṭi. Voilà. Nekkini s iman-iw, je suis administrateur deg winat-nni, zemreɣ normalement ad xedmeɣ. Mais je vais recevoir un avertissement pour ça. Nekkini Top Chat xaṭi. Yella d ṣṣeḥ. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci. Amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, ass-nni les supporters n JSK, rǧut i kullec azekka. Inchallah. Rǧut i rrbeḥ, rǧut i nnul, rǧut i lexsara. Absolument. Ilaq ara ad zlun, ad msaksu, ad imzren. Absolument. Oui, oui, d awal lɛali. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci mi d-tsawleḍ. Aya, slama. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, tzemrem ad d-tekkim di srid akini, di l'émission akini, anda d-nettawi ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar la JSK akked l'US Tunis. Donc, aṭas les supporters n JSK yerzan ar dihina. Neḍmeɛ ad ilin, ad walin ay sɛad-nsen le match dinna en direct, u diɣenni, surtout, il faut que la conduite-nsen ad tili exemplaire, bac akkenni ur d-ttawin ara diɣenni iɣeblan i terbaɛt-nsen, ma ḥemmlen-tt dɣa. Ɣef wayakini, la direction n la JSK tessufeɣ-d ass-akini yiwen wulɣun anda i d-tenna belli ilaq les supporters ad ḥadren ur ssefsaden ara, bac akkenni ur d-ttilin ara iɣeblan. Waqila d Mehdi i d-issawalen, d Mehdi i d-issawalen. Lɛeslama i Mehdi di Istanbul. Istanbul, Istanbul. Amek i tettiliḍ? Ça va, Mehdi? Amek, ça va? Ah ouais. D lɛali. Ah oui, berkukes dinna ɣur-wen. Ah, semmeḍ lḥal, taberkukest, ass-agi tsemmeḍ ass-agi. Taberkukest, taberkukest. Yekkat wedfel, eh? Yekkat wedfel. Ah, mačči d adfel, d asemmiḍ, d asemmiḍ. D asemmiḍ. Oui, oui. Parce que berkukes, ça veut dire, winnatent, hein? Ḥadret iman-nwen. Atan win d-yessawalen diɣenni, ad k-ikupi lhedra. Ilaq ad yeḥbes. Yella win d-yessawlen, yettkupi-yak lhedra. Atan ḥebseɣ. Ad tawiḍ ɣur-k a Mehdi. Allô? Ah, Brahim, qqareɣ-ak Mehdi, tiswiɛin qqareɣ-ak Mehdi. Ah, mais Dda Muḥ, f lmatch-agi n JSK, c'est un bloc. Nekkini mačči ad cekkreɣ yiwen, ad ten-cekkreɣ akk. Oui, oui, oui. Crif Mellal u ṣub. Am Crif Mellal, nni s-wen tugad raḥ. Wallah. Oui, bien sûr. Oui, oui. Ah, c'est un bloc. Nekkini ugadeɣ les arbitres. Oui. Mačči d l'équipe, ugadeɣ l'équipe nekkini n Tunes. Déjà, tcekka fell-asen Maṣer, l'équipe n Ɛdel Wzan, Maṣer, Ahli. Ḥan Tunes dara, ḥna cekkan fell-asen, cekkan f Tunes. Ḥna fell-asen Rebbi, ṭalɛet fell-asen. Oui, oui. Les arbitres, ṭalɛet fell-asen. Ah oui, hein? Ah, les arbitres, parce que cekkan fell-asen, tikkelt n Ahli, dinna rebḥen 1-0, cekkan fell-asen Ahli. Nni-asen, amek, nxeṣṣer Tunes-agi d acu yellan. Umbeɛd découvrin-d d acu yellan. Ah oui, hein? Safi, les arbitres, normalement, il y a un problème, les arbitres. Ah, oui. Il y a les arbitres. Ah oui. Tamam. Ah oui, il y a le problème, les arbitres, inchallah, réglé. Inchallah, les Sénégalais xedmen un bon arbitrage, hein? Bon arbitrage, بصح عندنا problème. Acu? Problème-agi, c'est que Ahli, sɛan problème. Eh, mais tura wakini, ma ur d-iban ara kra officiel. Ah, wa, cekkan fell-asen, cekkan fell-asen, Maṣer cekkan fell-asen. Imi acekki, n'importe qui cekki, zemreɣ ad cekkiɣ, imal. Derragi terbeḥ s les arbitres, a Dda Muḥ, terbeḥ s lɛeb normal, tteɣ les arbitres. Lmuhim, tura nekni ad nettkel ɣef Rebbi. L'équipe n JSK fort, ḥeqq Rebbi JSK, l'équipe n JSK, ma kif tleɛɛeb tikkelt-agi iɛeddan, wallah, ad d-tawi champion, ad d-tawi la Coupe d'Afrique-agi. Eh ben, inchallah. Leɛben, leɛben en bloc. Absolument. Mačči agi neɣ nekkini d ɛdadi, neɣ wagi, neɣ wagi, neɣ wagi. Tura leɛben en bloc, leɛben très bien. Inchallah, ad tkemmel akkagi. En plus, supporters, ass-agi walaɣ-ten, xedmen tameɣra lɛali. Oui, inchallah, inchallah, ad kemmlen akka. Dagi ttbanen les supporters n JSK, amek, dagi ttxaṭaben belli JSK, amek, yeɛni supporters. Llan ciṭuḥ widak iwessex, widak banen ad d-ruḥen. Absolument. Mais les supporters n JSK, ḥemmlen seg JSK, banen. Absolument. Inchallah, inchallah, ṣṣeḥra ara la Coupe d'Afrique, ad tt-nwali, ad tt-nwali meqqar akka, ur teqqsen ara ṣṣut n Tizi Wezzu. Absolument. Inchallah, d ayen i nettmenni. Inchallah, ass-nni les supporters ruḥen deg lqerru, ad ḥadren iman-nsen, ruḥen kan s ttawil, ad xemmen juste, wagi, c'est un football. Ad ruḥen s ttawil-nsen, ad d-uɣalen s ttawil-nsen. Ḥaxen sɛeddin tameɣra-nsen, ad d-uɣalen, inchallah, ad ruḥen, ad d-uɣalen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Akin Dda Muḥ, akin alḥemdulillah, mi ṣṣeḥḥa Dda Muḥ, si muqaf les supporters n JSK. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Ok, saɛa Dda Muḥ, bonsoir. Saḥit. Voilà, tanemmirt-ik. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, mazal nettkemmil tadwilt-nneɣ, tant que tellam, tant que ur neɛya ara, aql-aɣ dakini yid-wen, asawaḍ ɣur-wen. Donc, nettawi-d akka f les droits, ayen akk, les droits, les vidéos sur YouTube, aṭas i xedmen les chaînes, la win d-issekcamen tadrimt tameqqrant, ticki les vidéos-nsent d lɛali-tent, cebḥent, ma-nsen, sinon, ma yella droit d'auteur, la win ixedmen des chaînes akka, des chaînes la chanson kabyle, ayen akk, widak-nni, aṭas i wumi ḥebsen les chaînes, parce que ttawin, umbeɛd les droits d'auteur tineggura-yakini, zeyyren kullec, aṭas i wumi ḥebsen les chaînes-nsen. Neɣ llan wid yeǧǧan, ǧǧan-tent les chaînes-nni, mais ils ne touchent aucun sou. Idrimen-nsen akk ttruḥun ar bab n wid yesɛan les droits fell-asen. Voilà, ihi, donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nawi ass-agi-ni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu akka ciṭuḥ, ad neṣber ciṭuḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, ad nɛeddi, ad neḥbes tadwilt-nneɣ, iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ad nesmeɛt i lmusiqa-agi cwiya tamecṭuḥt, umbeɛd ad nkemmel. Allô, allô, allô. Allô, allô. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Caɛban a Dda Muḥ. A Caɛban, lɛeslama-k a Caɛban. Oui, oui, Caɛban, walaɣ-t-in tura, walaɣ-t-in. Ça va Dda Muḥend? Wellah, ça va, i kečči, ça va? Amek? Aql-aɣ nettraǧu s tuffra. Lɛerka, lɛerka. Ini-as yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba-k tefreḥ. Voilà. Ah, nnuba-k tefreḥ, voilà. Ncallah, ncallah, d lxir kan, azekka, ncallah. Voilà. Azekka ma newwi-d nnul bien, ad nerbeḥ très bien. Ah, voilà, absolument. Absolument. Azekka, l'ES Tunis tesɛa le choix. Ad texser 1-0, 2-0, pas plus. Ah, ur cekkeɣ ara. Ẓer, ilaq on va se mettre la pression. Wallah. Pour le match-agi-nni, c'est un test, JSK, tban, nekkini, j'ai un pressentiment tban ad texdem un grand match. Oui. Umbeɛd, soit que, umbeɛd, le résultat, des fois, tezmer ad texdem un grand match, ad terbeḥ. Oui. Oui, ncallah ad leɛben du beau football. Ncallah ad leɛben bien. Ncallah ad aɣ-assurin ḥala. Nekkini optimiste, match-nni normal, nezmer ad nawi match-nni. Ad ilin en forme les joueurs, ad ilin, ils sont bien préparés, c'est sûr, physiquement, moralement. Ad awin match-nni. Voilà. Absolument. L'espérance ad teqqim, ad tuɣal, ad tehder deg wul-ik, même si c'est une grande équipe, l'Espérance-agi ad teqqim 11 joueurs contre 11 joueurs. Absolument. 11 ad ikecmen n Tunes, 11 ad ikecmen nekkni. Donc, rien, c'est pas un miracle, ncallah. De toute façon, ma nxedem match-nni, c'est pas un miracle, yid-sen. Oui, oui. Voilà. Absolument. Nekkni nesɛa isem-nneɣ, nutni sɛan isem-nsen. Voilà. Absolument. Parce que les années 80, 90, l'Espérance-agi ur texdim ara le succès imiren. Tura teqleb. Tura l'Espérance i yedomine les dernières années-agi-nni, oui. Tdomini mliḥ di l'Afrique, voilà. D nnuba-s. D nnuba-s. D nnuba-s, voilà. Chaque yiwen s nnuba-s, voilà, ouais. Chacun son tour. Voilà. Eh, bien sûr, bien sûr, axaṭer tura nekkni nesɛa l'histoire, nesɛa l'histoire. Tura, ncallah, les joueurs-agi d-yekkan ad xedmen daɣen l'histoire-nsen, ad markin ismawen-nsen akken ilaq. Oui, oui. Voilà. Absolument. Donc, azekka, ncallah, c'est un match, normalement, ɣef 8. Ɣef 8, ɣef 8 n yiḍ. Yeɛni, jour, heureusement, lǧemɛa, jour de repos-inu, donc très bien. Eh ben, ad twaliḍ le match bien, voilà, hadi hiya. Ah, nwali le match, voilà. Ncallah ad terbeḥ, ad nesher. Ncallah, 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 les supporters i iruḥen ad awḍen bxir. Wa d-uɣalen bxir. Tura, asma d-uɣalen daɣen ak bxir, ncallah, ur tettili ara yakk, absolument, ur tettili ara les accidents, ncallah. Absolument. Voilà, ad d-uɣalen bxir ar ixxamen-nsen, ncallah ad ferḥen. Ncallah, d ayen i nettmenni. Wa nefreḥ akk nekkni. Voilà. Absolument. D aya, a Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt-ik a Caɛban, merci mi d-tessawleḍ. Voilà, nesteqsa-d kan, ass-agi, juste nessawel kan, parce que ulac akkagi. Merḥba yes-k kul lweqt. Merḥba yes-k kul, merḥba yes-wen kul lweqt. Ma tessawlem tennam bonjour, bonsoir, merḥba. Des émissions am tigi-nni, donc, il y a du respect, wallah, llant leḥwayeǧ ad neḥfeḍ ar wa ad d-yini lḥaǧa. Absolument, d lɛali. Ad d-tefk akk lɛeqliya-s, nḥefḍ. Absolument. Nekkni dagi aql-aɣ bac kan neḥfeḍ, voilà. Absolument. Tanemmirt-ik. Nniɣ-ak-id nekkini win d-iruḥen, nekk ma d abya tsawalem mkul ass, juste pour dire bonjour, ça va, ass-agi sferḥeɣ, ur tɛeddi. Ass-agi nniɣ-ak rǧu kan, Dda Muḥend, ad s-prolonger l'émission-agi, s ak-yeqqar, ma yella ur d-isawel ar iḍ, wac qqaren, ad s-prolonger ciṭuḥ sɣur-i. Non, parce que, a Caɛban, ini-d honnêtement, nekk tura, bon, fukken yisallen, fkiɣ-ten-id. Fetḥeɣ lmikru, wi bɣan ad d-isiwel, umbeɛd kunwi teɛyam, vous n'avez rien à dire, ayennat. Donc, ad neɣleq tawwurt, ad nekkret, ad as-nini, ad nekcmet s ixxamen-nneɣ, tajmaɛt, nsemma-yas diɣen l'émission akini, nsemma-yas diɣen tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ i tejmaɛt tura. Ɛebba, ulac d acu ara d-nini, ad nerfed, ad nekmummes deg winna, deg ubernus, ad nruḥ, ad nekcem s axxamen. C'est comme ça. Ouais, je suis d'accord, nekkini. Non, je suis d'accord, nekkini. D acu nekki des fois, ɣur-k ad teǧǧeḍ, ur d-ssawleɣ ara, ça veut dire ulac-iyi. Yettwali. Ẓriɣ, non. Mais des fois, je peux pas m'intervenir, ur sɛiɣ ara acu ad k-d-iniɣ. Absolument, d awal lɛali. Ad tili lḥaǧa tezmer akkenni, bac ad d-neṭqeɣ, bac ad d-neṭqeɣ, formidable, je préfère ad susmeɣ ad sleɣ. D ṣṣeḥ. Mi d-yezzi nnuba, ssneɣ lḥaǧa kan, yella ca d-iniɣ, neɣ yella ca bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-nsiweḍ. Mais qqareɣ, ɣur-k ad tettuḍ belli nekkni aql-aɣ ad tt-nettwali. Non, ẓriɣ, ẓriɣ, nekkini d acu i bɣiɣ ad ak-t-id-sfehmeɣ. Nekkini, amer d lebɣi, tagi c'est une émission mačči inu, c'est une émission des supporters. Wi les supporters zemren ad d-ttawin isallen sya u sya. Isallen iṣeḥḥan, isallen lɛali. Iṣeḥḥan, on les partage dakini. Mačči kan ɣef JSK. Même la culture, par exemple, win yellan di Paris, par exemple, ad ak-yini, il y a un gala quelque part d'un chanteur neɣ ayennat, yezmer ad ɣ-t-id-yawi, ad d-yini, il y a un gala, wi bɣan ad yerzu ar umkan flan. Voilà, c'est l'occasion. Ouais. Parce que, a Caɛban, le principe de l'émission, c'est à la manière n tejmaɛt. Tameddit n wass, i tudrin, zik, tameddit n wass, ttemlilen-d akk ar tejmaɛt. Imi ara d-mlilen ar tejmaɛt, d acu i xeddmen i tejmaɛt? Ttawin-d isallen, kul yiwen yettawi-d d acu i as-yeḍran deg umkan flan, wa yexdem i taddart flan ibennu, wihin ikerrez, wihin ittuqam. Tameddit ad d-awḍen, ad d-ḥkun, neɣ ad s-ini, wellah ar sliɣ deg umkan flan, yeḍra waya d waya. Ad d-ḥkun akkagi di tejmaɛt. Imi ara faken isallen akk i twagar-nsen, kul yiwen yella i wayeḍ, slan, ma yella i taddart, ma yella yiwen yuḍen, ilaq ad ruḥen ad t-id-zuren, et cetera. Melmi fuken, ulac d aya, ad ak-inin, ad nɛeddi s axxam, ad newwet ad nɛeddi. C'est le même principe i l'émission akini. Awit-d isallen-nwen, voilà, awit-d isallen-nwen, d tajmaɛt, neqqim-d akka dakini, ttwaliɣ tura, aql-aɣ 76 yid-neɣ, Allah ibarek. 76, niqal tɛedda 100 d asawen. Voilà. Ad d-awim, ad d-nawi, nekkini ttawiɣ-d chaque jour, ad d-awiɣ une liste de petites informations akini, ad tent-id-awiɣ, c'est un point de situation, umbeɛd kul yiwen ad d-yini ses idées, il va s'exprimer. Voilà. D wagi d le principe. Wallah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Voilà. Ṣṣeḥ, ccɣel, exactement, ayen akka i d-teqqareḍ, lɛebd yesɛan une information, ilaq ad iɣiwel yes, ad tt-id-yini, ad tt-id-yawi. C'est l'occasion ad nchanji les idées, c'est l'occasion tejmaɛ JSK-yini, d'ailleurs, tessam kan les supporters à travers tmura akk mbaɛid, ad twaliḍ lɛeqliya-nsen, les supporters JSK, zeɛma, d lɛibad ifehmen, d lɛibad yessnen, d lɛibad yessnen abalu, mačči kan supportin, ssen, finalement, llan des supporters de qualité ar JSK. Absolument. Voilà. Non, non, justement, c'est ça. Il faut le démontrer chaque jour. Belli, il y a des supporters qui sont conscients, qui veulent voir du beau football. Ttɛawanen la JSK s wawal, ttɛawanen avec leur conduite exemplaire, ttɛawanen sans chercher à gagner, parce que win yebɣan ad yerbeḥ, yezmer ad yeznuzu lbaṭaṭa, ad yerbeḥ. Donc, c'est pas le lieu bac ad yerbeḥ idrimen, c'est pour le plaisir. Wiyaḍ i tt-ixedmen, c'est une société, ayen ad akk, il faut qu'elle fasse des bénéfices pour avancer, pour progresser. Widak d ccɣel-nsen, d ayen nniḍen, tina la direction, imyurar diɣenni ttazzalen ad rebḥen tudert-nsen, ad ɛicen ar zdat, ad rebḥen parce que sɛan jusqu'à une dizaine d'années, parce que le délai de préemption-nsen 10 snin. 10 snin dayen, ya idewwer entraîneur neɣ kac ḥaǧa akkagi, conseiller neɣ ayen, neɣ ma ulac dayen teḥbes la carrière-ines ujoueur. Donc voilà. Tura, tout un groupe, a Dda Muḥend, tout un groupe. Xaṭer d snesla yakk. Ad tebduḍ di la direction ɣer les joueurs, ɣer les supporters, d snesla. D snesla. Ilaq ad nettemɛawan akk, nettemɛawan akk pour gagner. Absolument. Absolument. Voilà. Donc, ad d-ddmeḍ une équipe ur nesɛi ara des supporters, ça n'avance pas. Donc, kif kif, nekkni, lḥemdullah, nesɛa akk les atouts. Donc, nesɛa un grand public, nesɛa les joueurs, pour le moment, lḥemdullah, moyen, mais lḥemdullah, xeddmen, ur neḥwaǧ ara les joueurs, les milliards, ur ttawin acemma. Donc, neḥwaǧ les joueurs, les joueurs-nni ad s-yefken lqima i ssbeɛ. Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ṭṭrad-inu wiyaḍ ay d-yessawlen, ncallah. Ncallah. Ad k-iniɣ ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Voilà, ttsellimeɣ akk ɣef les supporters JSK, ncallah, un bon résultat azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, tanemmirt-ik. Bonne soirée. Ṣaḥa, ɛla xir, ɛla xir a Rabaḥ. Donc, d Rabaḥ di Lpari i d-yessawlen, asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ, ma tebɣam, ma yella wara d-yessiwlen nniḍen, ma ulac, ad neɣleq timacinin. Akka, icuba-yi-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Mazal waqila yessawal-d yiwen dakini, ad s-id-nsel. Ad nsel anwa wagi d-yessawalen. Azul. Azul. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Akin selleɣ, akin selleɣ. Allô? Non, il est coupé. Désolé. Donc, il est coupé. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Donc, ad wen-iniɣ, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ad d-nemlil azekka à partir n 8 d asawen, di 8 d asawen, ẓriɣ yenna-d Kamal Uqasi, yenna-d il nous faut plus de temps, ẓriɣ d acu, amek i tebɣiḍ, plus de temps. Ad d-nwali wakin i d-yessawalen. Abababab, abababab, ɣer-iyi ɣur-nat. Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Amek i tettiliḍ, amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwi i d-yessawalen? Nekkini ssawaleɣ-ak-id, ssawaleɣ-ak-id, Sufyan, la Belgique. La Belgique. Ah, ssawaleɣ-ak-id, balak tecfiḍ fell-i neɣ ur tecfiḍ ara fell-i? Yezmer lḥal cfiɣ, smekti-yi-d ciṭuḥ. Aniwa, ini-aɣ-id aniwa. Nekkini Sufyan, dagi i ttiliɣ i la Belgique, i Bruxelles. N At Ɛli Umḥend, d Lula Umalu. Oui, oui, oui. Bla ma ttuɣ, bla ma ttuɣ, bla ma ttuɣ Iɛeẓẓugen d Iɛeẓẓugen. Anda llant akk tfamilt-iw. Ah, ssneɣ At Ɛli Umḥend, quand même. Oui, ssneɣ At Ɛli Umḥend, i tama-agi n rrif n Sidi Ɛebderreḥman, c'est ça. Sidi Udris, c'est ça. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Nekkini d Iḥeddac, Sidi Ɛebderreḥman. Voilà, lɛeslama-k, ça va? Ça va akk a Dda Muḥ, amek akk i tettiliḍ? Aql-aɣ ça va, aql-aɣ en direct. Wallah, ay tamam a Dda Muḥ. Wallah, ar tura i d-ffɣeɣ di lxedma. Sɛiɣ tilifun-agi-inek, ma s-d-inek tessawleḍ i Dda Muḥend, ad walaɣ anda wwḍen, anda tewweḍ teqbaylit-nneɣ. Anda tewweḍ teqbaylit-nneɣ akken ilaq. Aql-aɣ dagi, ça va, tetteddu quand même, ma tettrésisti. Taqbaylit-nneɣ mazal tettrésisti. Afud i tettakeḍ, afud i tettakeḍ i teqbaylit-nneɣ, afud i tettakeḍ i warrac-nneɣ, afud i tettakeḍ i tamussni i tesɛiḍ diɣen. Tettakeḍ-tt-id i yilmeẓyen i d-yettekkaren i tmurt n Leqbayel, ad k-id-iniɣ barakallahu fik a Dda Muḥend. Ad k-iɛuzz Rebbi, ayen nezmer ad t-id-nini, ayen nezmer ad t-nexdem. Voilà, hadi hiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taneṣlit, taneṣlit, taneṣlit. Absolument, ah oui, ulac am taneṣlit. Ah oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, nekkni ass-a, azekka, aql-aɣ da, alma yefna leɛmer akken s-yenna Lwennas. D awal lɛali, d awal lɛali, d awal lɛali. Atan a Dda Muḥend. Nekkni kan ak-id-ttɛeddan message a Dda Muḥend. Ma tebɣiḍ yeɛni ad sɛeddaɣ kan message-inu akka. Atan sawaḍ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tura nekkni azekka lmatch-agi, JSK akked Ttraǧi i Tunes. Ncallah, yeɛni, ncallah, yeɛni, d lmatch yilin deg wurar, yeɛni, la reconquête akken qqaren. Deg wayen lɛali, nessaram, yeɛni, Oui, oui. JSK-nneɣ ad d-tuɣal am zik, tajaddit-nneɣ ad d-tuɣal am zik, wigi d idammen-nneɣ. Nessaram, yeɛni, ad lḥun deg umecwar-agi. Xas xesren, maɛlic, oui, ilaq ad nelḥu yid-sen. Oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Axaṭer yettwali ur k-yesleɣ ara mliḥ. Ah oui, nekk selleɣ-ak-in très bien, kemmel kan awal-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni d imeẓriḍ, nekkni azekka. Nekkni akken i s-yenna Sidi, akken i s-yenna Ubudali. Mreḥba yes azekka. Absolument. Nekkni ad nelḥu, tanaṣlit-nneɣ, d idammen-nneɣ, nerbeḥ, nexṣer, nekkni d nekkni. Absolument. Ha-t-an. Wigi d idammen-nneɣ, ad nerreẓ, wala neknu. D awal lɛali, d awal lɛali. Nekkni ad demandi kan yiwet n lḥaǧa. Les joueurs i yellan akka tura, pour le moment, yeɛni, ad ten-iḥrez Rebbi. Ad iḥrez Rebbi imawlan-nsen d ɣenti. Yeɛni, xedmen lmeǧhud-nsen, parce que n'oublie pas, di ɣenti a Dda Muḥend, 10 snin-agi, 11 snin-agi, oui, on participe à ccɣel-agi. Alors, tusa-d l'occasion-agi, ruḥen-d yergazen, ayennat. Bon, wa yeqqar lɛebd lɛali, wa yeqqar lɛebd n diri, l'essentiel, newweḍ ccɣel-agi d lḥaǧa lɛali. D awal lɛali. Hatan. Absolument. Hatan, agi d lḥaǧa lɛali. Il faut avancer dans la vie. Yiwen ma yella diri-t neɣ mačči diri-t neɣ ayennat, il a avancé dans la vie, c'est l'essentiel. Absolument. D awal lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Pourvu on avance, on avance dans la vie. Absolument. Hatan. Fhemḍ-iyi? Nekkni, ncallah, azekka, ncallah, ma yekteb Sidi Rebbi ameɛzuz. Oui, oui. Akken s-yenna Lwennas. Ini-as, tagmat, tagmat, wala meḥqur fi ddunit. D awal lɛali. Oui. Hatan. D awal lɛali, tanemmirt-ik. Nekkni d ayen nessaram. Ncallah, a Sidi Rebbi ameɛzuz. Akk les supporters. Bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ message-inu, akk les supporters i iruḥen ar Tunes, ad sen-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, u semmeḥ-iyi mliḥ a Dda Muḥend. Ur k-ttakeɣ azul d ameqqran i keččini. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, ncallah, ad nemlili lxir n lehna, ncallah. A Dda Muḥend. Oui, naɛam. Sɛiɣ kan bac ad k-t-id-iniɣ, azekka ma yekteb Sidi Rebbi, ncallah, ad nerbeḥ 1-0. Ncallah. Hada, wagi markiḍ, Ini-as mmi-s n Udris n At Ɛli Umḥend i t-id-yennan, i la Belgique. Très bien, ncallah, ncallah ad nerbeḥ. Hada, ssawaleɣ akk sslam-inu, akk iǧǧan-inu akk merra. Tanemmirt-ik, merci, mreḥba s sslam-ik. Ṣaḥa. Ṣaḥa, ya Dda Muḥend. Aya, bslama. Ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa. Ruḥ i lehna. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt, nenwa niqal ad neḥbes, dernière minute, Kamal Uqasi yenna-d il nous faut lire un peu Si Belqasem. Bon, d acu i tebɣiḍ ad t-id-ɣreɣ dihin? Tettakem de petits commentaires, comme Omar yenna-d, dommage qu'on n'attache pas beaucoup d'importance aux commentaires des supporters. Ben, si je dis des supporters acceptables, ad ten-id-ɣreɣ. Mais pour le reste, ur ẓriɣ ara. Omar yenna-d dima, Omar d'Alger, yenna-d pour accéder à tous les matchs, une seule application qui a pour nom Mobro. Mobro i d-yenna. Akka i s-qqaren l'application-agi. Il suffit juste de la télécharger. Voilà, atan nniɣ-awen-tt-id, ruḥet ihi l'application Mobro, ad tt-id-téléchargim, umbeɛd ad twalim tous les matchs du monde entier. Mourad Mennad yenna-d l'US Tunis est forte, même dans les jeux de coulisses. Tɣelṭeḍ, tenniḍ-d les jeux de coulisses. Entre les jeux de coulisses et les jeux de coulisses, c'est deux mondes différents, hein. Voilà. Umbeɛd, Omar Daji yenna-d Mobdro, mačči Mobro, hein. Donc, l'application